Дорогие гейкунтен кумбирени город, меня там Алексей Семенов, он на часу стата бегине делил стата топ билету геннер была на аспиттеры, но на болгом таки нерсил джарсон нары тюмен рытан кепсер пет. Он на кылгасы бюнгі верит сүн чатан. Төгірік сыл үлелер ол ағырдарын тутту алмағы кірілдір кластер жатайдағы уалларын туттар өремен нүр собот үлелерін өсөкен әтектері. Также Асен Сергеевич предложил переименовать тор. Он говорит, что он у нас такой получается всепрофильный, поэтому он уже вышел за пределы Кангаласов, предлагаем его назвать Якутия. Уклин регион Баламосилага Юрий Трутнев Рутанса ди территориялерге сылдан саңа проекттері өйірін білдерді. Дальний Восток әдерелерге берлектақ 2 біргенақ ипотека туғынан 9 регион көхесіл жармуннағар жүлестілер. В ближайшие недели решение долгожданное о ипотеке под 2% для жителей, для семей, молодых семей Дальнего Востока будет подписано. Мансерге кетенче чүлбе бир сылга дере социальная егеға тоқ тұтулар ұтылықтырай. Күнгі республика үрдінен олара джиға от тұрбытын туынан 14 суғал ехетнері керер. Жопускай қорыққа сүйістер донағыз, икет әсті әқілбәк квартиралақ маздейлерге бағар болбытын туынан ехетнерер тәрелерін омыну тұру орылан тұралар. Үсістің тен әхіленелің кейін қорыққа бағарнайда оты ұтары қадда өлелерлерін анал материалға. Әйілгі сұлтан балықсыттар федеральный орган реестрігер кейдақтарына бейді әлімнер болықтыра. Кәлін боланы любителдер науқаты статистика көтдерінен туаға. Казбирди илим ене ухуна карага ыйылыбыт онна маркировкала болары иддене. Олон қону тулуен истины қайда қолықты бұд, салғы қанның неманы тобылан улу айымнені кәнағыз күтчаққа қалыра бұд. Тура бұдын тоқ бар, олықтың жақтың бардың көрдері кене болар. Мұны деліға олон қоди ғадада ұтылар. Күгін саға сүреттен сағаланар ден республика бер сүрін туристическе тәрәхіне сағаланна. Мене болі интересно чувствовать ваш климат, потому что все говорят, да, здесь очень холодно. Саға сүрін брендігер көбілі бұтқам сағынға түгі білемнәрді. Икетенче сыл ұмайын 13 күні президент Владимир Путин яғынан ұқылен федеральный округ тәрілден 11 субъект қол болған кең Россия сама бір бөдің округынан бігергенен Монголияны Қытай күттәйтені Корея республикатын күтті Бысағар Моросылынан Японияны итені Америка қол болықты аштатын күтті Қырынысылағар. Жабу батшала кең сері социально-экономическе өтінен ұғылучы өрі тағары онына кықтақтық иннен қотубарар солын қайын оқсу сүйбе бейдесе бір солталақ тұхайтынан. Болар. Манығы бұны делаға жокускайға Россия правительствының вице-премьері ұғықылын округы президент болымышыла бірістебетілі Юрий Трутнев үлілеті. Жылыбай делегация составыға федеральный министер дәретен 11 регион губернатордары қытынылар. Оның ұқтырыны күнтен сағалаған бәтінсіға тие бүтін ұғықылын регион социально-экономическа сайдыдығыр тұғылан бұд кен өрітті қапсетті үріті жүлігі болы. Манна тоққанды бопростар болғымта кенеге тұрбыттарын кәлер материалға. 7 миллион керене квадратный метре еднех Ухуглин округ бүтін дойду территориятын түрден біргенін ылар. Жабатчалах кенгсерге 5-6 сылтан бәттек ураты болғымты тухайылан историятын саңа лия арылан кескілін түрега түр. Он уақа 39 саңа федеральный сокуын 100-тонтан тақса норма брап акталара ылылыптам өссе ытахалан бердем. Онын күн бүгін Ухуглин округ сайдыны кіттар әге Тегіл үктігер қықтан бұтам қарақ қабырағылылар. Бұт ұғынан балаған егір Владивостокқа бол бұт экономика бөдің түхілкетігер президент Владимир Путин білетен тұрар. В целом, благодаря предложенным мерам поддержки, начиная с 2015 года, инвесторами вложено в экономику региона 612 миллиардов рублей, введено в строй 242 новых производства, Жаманыға округ тасатүттен үбі қарчыны тардыыны өсі қайдақ кенетіе қадиен регионлар губернатордара Жакускайға мұстан иңен тоғын ұрыттылар. Сүйбе мұнағы вице-премьер Юрий Трутнев салайын ұттам, күн бүгін округ тасатүттен үбі қарчыны ұбуер тұхайылақ, 215 бөдің барыл туалан 700 миллиардтан тақса үбілеген ұғылынна. Ол түмігер түрден үстігінші үлеместеті тағыстам,
Кылын бысы параны түрт түгіл көғарар сорық ұлылан, сүйс алтон тұғынча кейе жарықтақ, үлілі қамнастақ, болуқтақ. Если приходят инвестиции, значит растет экономика. Если растет экономика, значит больше становится бюджет и больше возможностей для улучшения жизни людей. Динамика жизни региона другая. Аны туран бир кияға тексерінден анардаққа инвестицияны тардыйға Сақасырям Сахалин обалығын телақ баттаға 2 местеға сылжар. Өскөтін бұлырын республика тасөттіттен 203 миллиард солковай кейбіт болана, бұйыл иті көрдірі 19 миллиард солковайынан үрдеті. Республика сүрін капиталығыр регион тасөттіттен кейрер үп, ауғын бір бірғына сирбайын қостоғын саладығыр тексер. Оны тәне небе айылға көктілінің тасқа барыстақтық әргетіге ұғылар. Туту оны социальны әге салата, оған бірғыны ұлар электроэнергияға, оны тәне коммунальны әгеға түет ғылай түет дегедей бірғын, агропромышленный комплекска 2 ғылай 9 дегедей бірғын тексер. Биллен туран бу балысқанда хүлі бүтіннөте ұғы кілін нәйленетін олауын тұпсарыға ананар. Итінтен бір самай солталақ, жоғыннақ бұғарынан 2 бұрғаннақ чәпчетілің ипотеканы бері болуыға. Тұстақ тосқолғы Сақасырын 9 тұғыншаттан тақса кәскілің әдіргалары қапсықтырын сөп. Кенлерге өбіл болар документу білігін федеральный тағымға өсі чапчылулар. На завершающей стадии согласования, и мы очень надеемся, что в ближайшие недели решение долгожданное о ипотеке под 2% для жителей, для семей, молодых семей Дальнего Востока будет подписано. Жан Сергей Сөбілен олықсыяр талағыр болағына социальный солталақ тұтулары тәтімне ақтик ситери инекі көенге тақсар. Жанна ұғығыленге экономика үйінер сайдар бейін ағыз кейіне оңғылдан беге ұқылатынан болуығам. Тұтулеті бір келім субсидия федеральный тосқол иетінен үбіленен республикаға қайуе 6,7 миллиард солковай тұрылдан тұрар. Ол сотугары Жакузкайға 35 нөмерде саңа сырдық күхам, алай лентеті кырылыптам. Ортан ал үйерек алта тілдетін базата лаппат ұбыстам, Кангалас бөйелегер Осколы саат, сүрақ ғырыдын МТР республикатағы кейін 2 түхімеған ситери, әме бір келім субсидиянан үліға керекте ақтар. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Күнтен күн. Сахасырын олықтағы түресі аспыт үйеттен қарақ бітігер ойуылан, бітігер оңырын көрер кәтәр-кәтәхі біт, бұл үшілдер өстәк өліне бені тоқда әрейім әйе соқты орахан болар. Өліне бені үрдінен ағарымы мәңі тұтуыны барылын Илдархан Айсен Николай вице-премьері күтті тұтулуқтақ, оңғылуқтан сергер әргет абағатым ғығар дейін үріттілер. Өйінден көтесілден күрге техническе тұлын сыныен жүлләсілер, онтан 2 кітілі сетімдер күрге үзбересті ғынақ болуға. 2 балағалағы солынан төгілік суыққаға 6 тұғынча кәрінгі масына сұбылуға ола бәтер өліні моста тұтулылар түгенігер бүлі, қалыма, лені, федеральны солы қол бұған, аны 5-6 сылынан сыры аян әтті 11-ғыныңа тие ұлатыға тағағыта бары тие оның төгіл әбілеға. Оны ағын ұғы қотытта Магаданға құрда тақсар сағақтар арылаларға тұлқады ибат ұлағын болықтақ. Снижается затраты на завоз на 4 миллиарда 100 миллионов минимум на год. Это за счет того, что у нас исчезает вот сезонность по Якутску, у нас и другим территориям. У нас возрастает транспортная доступность населения круглогодичная с 23 до 83. Вот. И само по себе мы сможем выходить уже на Западную Якутию. Аспыт берелер бітер Кангалас, онына Сақасырын соғыру ұртан сайды территорияларғар тоқ үлі ұтыларын кәпсен тұрабыд. Маныға Юрий Трутнев келесірттағына бұл тордарға өсі әбей саңа үлі месте татақсын сөптағын әттілер. Ол күрді қолабыра күн бүгін 33 резиден барыттан манттан 17-тәті номну проекттерін үліләттен ғысыздарсыпы қағынытығыр 39 миллиард солковай екілдер біттер. Салғы Кангалас торға алмағы кірілір әбей кластер үліле тектері біріңі тұрынан маңнайғы олуға ұрылдан тұрар. Етіні сәрге жатайдағы уаларының орыр өрімі нүр соботы онына аллара бәстәққа тағағы тұтар терминалы кәңеді бұланынар. Бұ проекттер көмелерінен әбей әтті үс ағуын үлеместеті тақсығын сөп. Орытан сайдыны түстүйір серге өсі түгірік сылтық толы соқ үлелекті. Қотығы сұлыс онына мазайқа ден оғыл ағырын инвестиция көметінен тұтарға саяпқа түйеректері. Онына Сақасырын арға түгер туғын орыр мағатан астығыр саңы проекттер балар. Мұнияқты мүнгінен Юрий Трутнев проекттері өйірін.
Докмоннары сөбілігінлер оқсырғы сұрдақтады. Послушали два новых проекта, которые руководство Якутии предлагает включить в границы Тора, в том числе строительство верфи для речных судов. Мы тоже это предложение будем поддерживать. Бирюнча саллагата гуротаха бутарган тимнуй дебекке теплицага селигили уйне детакка кихи тагайес оқырдуга билигин болгана жукуске кийин лапыларын долбурдартан бейле бейбитир битигер олар дулубут инген телак оғырсыну помидору салату куробы лаққасад. Анын туран кирачаны олар бут уйяннарга күннағастаргара мияхуэра катасиллер. Онтон бу гуротаха барата са Юрий Теплицетен тақсыбыт ингем теле абордуксия, оны вице-премьер Юрий Трутне бейтінен амсайын боровылан баран қайғата. Тоқда эбелеге соқ, экологиятынан дұрубияға тоқда оқсута соқ, оны сақа сергер үннерегіт олы сүгейден сыналады. Белеген Теплица комплекс бастығы кес очарата тегіне чүлелер, опыт сатанан табылылан са Юрий аны үшіс Теплицетен ұлықта. Онно оғыруатахан 14 блоккара аран сылға 2-дің чекеренге орсуыну таматы бұхақтарын сөп. Сақасырын бір кәскелі абырайға ағы сүйс 6-16 миллион сылқы байдақ инвестиция көмедінен тұтылдар. Урудда білігінді кихай мақты оққат алығар идеян үйдігі бұхатчы бағатчы маңны құрыйды оқысып. Истин тасын урбут тупукурдук тупсайын ола джиэга уокка, харақсыланер дуасынянер керекос юляқ айгэға. Дети баға сананы өйдді қорат ден бірейек бартын учеттан тол күйдамыд. Бірейек атыгарда әтілдерін күрдік анығы бөхелекке, қоракка, исписка қорапкатын күнді санатар бирден қалыптағын ола джиэот кәчігереспекка, қаз бирди туту архитектуру кәрі оңғуда болықта. Бұтуынан Юрий Трутнев өйдді қорат тупсыға әйгеден форумға белетеді. Стапқаға тардылы бұт торумнары сеналатта вице-премьер IT паркы әрізденлерін бірейктарыттан энергопаркы сетемен туғынан барылы сергәді. Бұт олқы іс қоғана ден техника мотора армортизатора отынан үлелдер болан бастатын туран ұматық кемчелінлер онына салғын кетті бәді. Маны тағынан Юрий Трутнев ойырға тайғаға сүппі жоны дөбіңдік бұларға тұттылылар нақотқа ден көрдір бұғыр маяғы бәледеді. Осайынан ұхүкілін оқырғар президент болымы ұшылақ бірісті бейтерлі маңық бұстапқа анығы технологияны кеңдік туғаны бастың қолы бұра. Еті барыта жон сәрге топсаға дегіл оғырғар тұғыланар ден түмкті әді. Білген Әй күнтің күн берін көрі ауыт. Білігін студия Аксана Устинова қол бұғар кені үгәз бұғытынан сақалы бәчәт ағын әріне делеға тұғы сұры бұтын сүрін статиялардан бұғатардан сырдатар. Аксана үті өкіннен тұлы әйеқа беребін. Әбен бұдан тайдар қаста баланылар, құтылуызғы көтір алынан қаған қайда қыджа құхабы. Отын қалымаға күрайы өреті бұланын ақтық барар төрі түгіз қалыды о. Бұғана датын сонынары ұрыттан ұлыс журналистыра жоңғы Сергеға біргенерелдер. Онан бастан әбен бұдан тай қағыты тұғы сұрыерін қылғастық ұрытығым. Бүгіндерге әбен бұдан тай табағаттыра табуер туяқты ақтырын ағаған ұчуыттан түбіктерін үгені. Қарал кемігер 6-1-2-9-4 табаны қанын атылыр. Ұлысқа қаз таба бара ақсыне ортото жол қайдыныға. Отын бұ кеміне әмчеттер жаңы жағы ұтары бұғыны берділер. Етені вакцина кемігер кәлін бұлан толы денхетінерілдер. Құты сірге сылағынан қачиы түн солталақ. Бүгінге социалі тәрілтелер барғыла астар. Онтон бәдір әттәспет тәрілтелер күхіңі солынан ұматығы тейінерілдер. Дағдан әттаққа сәтіне 15 күніттен сәккірір, батағай сәккірір қайысқанан 15 тоннаға дері яғыннақ техникке сұрыта көңілімбеді. Ұлыстағы қағы көсі көтір алынан сұры аян болжағы сұрылында, сөмелует бәнеденікке жүкускайттан 14 час сүрбе мүнітеға, онтан чәпперге қасырда 10 частан көтір. Аны қалымы долғынлары қағыт, бұны деліңа тұғы сұрдатты.
Кахыты кителнен бечатнер. Манеха сахалы тахарытыгар. Орта халыма коракка историческая наука кандидата Светлана Петрова Элджитабытын туғынан сырдатлынна. Кене орта халыма тағы Кырай Уэреттер музей фондатыгар бар ураты экспонаттыры көрді. Уэретті онна осколы қолырынгытты көрісті. Кене музей фондатыгар бар Хотойдоқ сону әбән омук онна ойын бергелерін. Оно таһанан огоным тир сонун сонурдук интерегебит. Калмаларга се история билимин кандидата Фанаси Павлов ылжыттата учоной научный чинчер үленен жарыктанар оголору онна кинилер педагогтарын кытты көрүстө. Афанасий Павлов орто халыма бай историялагын онна ону салгы диреңетен үрөтө ханады ненетте. Алексей Улус кагыттарын сонунарттан бахатардан кепсатыкка итинник. Мактанабын. Бахар тақсуадың контролдур гыздарсыны инспектордар бүкіннерге кин корот промышленнер окурктарға сылжан опса делерге от көзішбетін туыттан анал автономнай сухал ихитнерені бахарна частарға бұғалы тылдыр абырудонені туроралларын сүбелетлер. Статистика кепсерінен ордуг әлбақ бахар чағанай онны опса мазделерге тақсар ордуг күхінгі біремеға. Колобурат туақтан тақсар дир боллаға әрге от сетіме алжамбытыр зетка бейон орбыт ететінер маллар онна вот у сыга тутту. Кин короты вовсе у нас бахарная часть тулалан сухал тылабырки дера канны часть чугаханнан этилибит адрыска ойор. Эскотин бахару лахан боллагана каз бригада тенген хазда бригада тенгенен үлелен сөп, маныха кыхыны кемгә баястар икки бүк техника үстегіл белән болалара идденер. Евгений Тойтанов үс-үстігінчен хеленелах коракка уанна тесердергер бахарнайдар бахару тарқайдақ оқсухаларын көрдейтті. Чурапчин хелеген улуктоого Гури монастырев же иста сүлетин толору бахыланылырор. Уетин сахын тукары ты серегер олор бутболан кыстыкка белемнеби чуркатын тулуппат. Бирде оқсон икки аңы хайтар. Же бу махынан тимир оғын оттон көрдетер. Гури бахартан серектяг болу ирдебелин барытын тутухан бралиан системеле оқуғынан жетин сылыппыта үхіс кыхыныгар барда. Бұ иштенен тақытыр бұ кипишенен. Онда бұ спешенен умайбат материалларынан туақтынан көмішкенен тұраллар. Оның мантан, онына білден тұрар, білейін материалдар бәқ, бұл оттан әріқтәк боларға. Оттан аман ехілеген ұлықтауғын Василий Федоров жетін кейін ететер хетім ғылытар. Мас квартираға бахар тақсар түгенегер, бахарнай сұлы ұспаға сухаллық ехетін әрәттәрі қас қос айы елілі біт. Бахарин болланы тухтан эрдеттен бидем. Сигнал бидехтарин кайнар электура хаджан. Аммалу хугар бахарны сулус пайлы хеттереман нык тереллери 116 ылга турор буттар. Кеметтен кемегер жерлеринен сылжан сәретер үлі ыталлар. Инбелит, соғытық, қалбыт кіржағастар, әлбек оғылық, ғылылар, оны көмәт ғылырға қолбау бұд. Тоғыстан үйәт әстәк жейлерге тұту қампанията бұ оборудованиялары подиеска квартира егер бұлғытшылақтық тұрорар. Онтон чағыны жиылықтауқтыра бәйлерін бағытынан тұрортыралар. Жа онтон кин корат үйәләқ маз жейлергер бұ сәретертерілері олықтауқ бұлағыз бәйте өбілен тұрор бұд. Күн бүгінші күске корыққа сүйіс түрді нағыз иккет әстәк әлбәк квартиралағы мазделерге бахар бұбын тұхынан хетінерер тәрелерін омно тұру орылан тұралар. Олды болылар ұқсаллағы бұғы мәге министерсіветін инспектордыры бұ жиылық тоқтырғар бахартан сәректі болуға сәретірілеріне бұл күтшілақты ғыдалар. Рейдік емегер инспектордар бастатан тұран квартира егер от хетімен тұрғын көрілдер. Қаннар әпроват хыстар лентенелер үлімет қаннар әбукатын да ағаз. Бұ білден тұрар улақан құтталы өскетер. Квартира егер от хетіме сөптәк тұрыптақ болырын қазбейді қағайын бәйті қатшиықтақ. Бастатан тұран нехеленеға сәреті етіпіт же ехінағы электропроводқаны Атылағырғдар қаянды сертификатын көрден, бәң орбыт сылыдар переборлары туғаныман. Тұстағы үләйттер лоқтауқтарға чугас кәміне бүке хейіне суық ұңырылыр көрсіп әләтілер. Мантан салғы инспектордар, үлкіс подиеска бахартан сүректі болу бұра болатын ке хейіне бұхардылар. Мұнылды бұд бөқсақ, от тұрарғар самайтта бұғыста ұсылобия. Сөйеді бағар бұл бұтын тұғынан ехетінерер тәрелдер тұрорлы бұттарын үрдінен сорғылық тауқтар бұ оборудованыңа қайдық үлелерін білбәттер. Маныға инспектордар тоқ қанна тұрарын ұян кәрден сейілі кәпсән берілдер.
дымовой пожарный извещатель, кара бюро тағыстадағаны, оно илі хабаналан улахан тыс икетестер жені бартын ұғыннарар тыхы ихетенерер. Ол дымовой пожарный извещатель жырсы модульдах пылағана кене телефонға смс келер. Ол телефоны алты кейхет қай қолбат оқығып, смс сәпшені келер, ихетжағатер бахар болды ден. Онына напрямую пожарная охранаға диспетчерге таққар. Кин куратулык тохторун барларын кабан сәретер үләгідарга биллен турар күйіс тейбет. Маныха қазбейді кихи бәйеті бахартан сәректтәг болу бұраблатын тұтуғасыл жара тоғастық. Евгений Тойтонов, Григория Хлопков, Анна Семенова, Эдуард Макаров. Сақат лебінеті күнтен күн жоқуызкай чурапчы амма. Аңырда сағасырын ақсалла бүгі майгы салынтатын сайтығыр керен көрдіққа сәтіне жүрбалта көнігер 14 бағар тұрбұтын туынан сұрылласынжар. Бүгірдік әттаққа дөбен оларын алжарқай сипыра салғы бе студия өтігер жүкізге көрат бағару тұрақ суға кәтән көрі онына профилактика үлі салатын инспектора Исулыспа лейтенана Альбет Робертович Никифоров өлдеттір. Альберт Робертович, здорово. Дегите, Амандас, бу, хагарина сала сайтер кидда хаби кунигар, уончок барту на сурлайдер. Бу, кидик, да хипара, он на тон, бу, гауса на кинкора, като хельба бар, бу, лоу на тухтан кюжири. А то статистика, которую он сыл, хагал на тон бега кордюр, он тынча без бар был бут, а он тон, он без кихи люлях, он на уончок кихи чихилях. Болар. Так же, был кинкура кахолубра, таджиетн урат чане джеми сектор мельбах булади, мастилер, маханонат тулдар джелер. Эти неусенан был чане джеолару джондар, ту эддеттен чане тахтери, он был вовсе джеолару джеолару джелер, ту ку бугам тулдар нурак тахтери. Халлант нитигар, барабидар гурдук, охонанат тулдар джелер, хвахтара, хананданы, агасирнен, костяджир хвахтар, охоя, Барта хабам мы ткаем в болотах, а не шуди хабуллар болотах. Она а не нигат тимирили сурулдар. Чок тахсан олон нетюхен мостату мой батен кундук. Олон тон тимирили ебюлир. Он на турбата тахсарыгар определенный радиунан у мой бат материалнан тух болотах. Умалу болотах. Пар болар тюгенгер олон на датчик таротуру буттар билигин. Аллара айта астаджилерге собственниктер бәйлере бағалақ болықтарын аты алған олынлар квартираларын истергер тұрғырықтарын әп, установқылықтарын әп, олынықтар спокойын аты алған алылар, тұқтар, датчиктар барта алылар, үсттен 5 тігінші күрдіғын алақ болалылар. Олар ол үшуге еден туғары болар түгенігер 6 кеге қағытар сапшене. Ол датчик қайыр центральный пунға беға, МЧС Кантақ, Дзержинского, бастығы часқа просвечивайсы ғынар қанына бағар бұл бұда. Оныптан бұл ғытыры көмінді ұлхан бір аңықтар бұл ұқтары, аңа жыл болу, әйген мұттахими бәлімді не бұл ұйтарыр деп бұл ұқытты? Осколалары бері өкелі аналаныр әбіт. Қас осколаға садикке ме елкі болар, оның соблюдение правил пожарной безопасности, оның қайы бері өкелі бұл внепланова таққан әрі өте ме барды. Профилактика, тақсан әрінді. Сөп. Альберт Робертович, табиғи тілі бұты құрыда бұқар мақтанавын. Байба. Үліғат етсет еңе. Амата Аулық жақы коммуналы қатығы қайсызын филиалы бұйылғы кісті қаулу сүрдінен түрдің екі қошылына үлетін көрір істер. Кәне кісілдерге тұста программы көмітінен түрт нәйлекке саңа қошылындар үліға келділер. Анақ сүнгей ғасымырсыңға сөп бір тұтуыны арияқтыр. Онтан алтанларға қайуе екі қошылына нәйлененді сылағына қатшыр тұрар. Иккетенче үсаллахтан район үрдінен чағынай жан аларор жетін кенетігіге қолбағын үлеті күйіске барар. Күн бүгін алық жаға коммуналіне қағайысты ба түрден екке қочу олынайын сылағынан үстігіншітан тақса ғыл туған аларор. Аңардас бұл сөз бейінші ғыл алық жаға коммуналіне қағайысты батын программатығыр қапсан кенетігіге қолбанына. Ол күрдік алттан сатағай мәндігі бөтін чақыр нәйелектерігер үлі күйіске барды. Отут тогенче тонда жабырка кайтан келбите, онда отут түйет тогенче бу харбалах кенеле тэк. Отун бине тахан, онче тогенчен тасылар, харбалахтар тахи варасар күшке. Алтан нейлегер билинги тургунан сүйіз бейхен түйет ғыл кейне титистимигер холбанан алырар. Ол аветер нейлег әтті он без бірғына сылағынан қачылы бит. Аңардас бейлгі кыстыққа отут ағыс ғыл кейне титиге холбанна. Екі тогенче хиббах лаға үхіл саңа ұшанны бұдан ұрақтақпыт. Уже материалы коллегер, если что, он такой, а вот он не решил, что он сюда заходит.
Алықтақтар кейін етегі қолбананлар өрілері әкке бүкірді әбет. Тұя серегер даларын далару қатшылығыны келдерер қықтанны бүдден астыналылар. Бия мұнны блогостройсты бара жақай үші өбет, күджан шыңы барыда үрдіттен бара. Мұнын абыранны бұд. Шөйді әбет, сұлаға атапылене, өнне-өннелам ғосы. Алтанағы участық сварщығас Герасим Ильин 2005 сыллақтан қочуылын айдарғанан, рационализаторскай ғоқыңғырын сағалабыд. Ол күрді Герасим Семенович ғоғы ұтын әргері атын болын сабоққың ғылы бұты ғоқтағыр ететер күйіға күйістіғ. Ота бұ кәндеке болуына бұ білген әрі әтінді күңірді ғоғы. Бұл күмі Өнер сылғалтанынар сүз біргін әтетегі қолбанан оталыру қатшылылағы жерлерге керер бағалақтар. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Саха Сире, Күнтен Күн. Әй Күнтен Күн берені көріғыт, қалқында бері біт, өз жағар керек біт, бейгінден бірге ол. Неделеті мүктерін тағарар күнтен күн бері үхістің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 і
нахпетигер кепсиях пейс билигин бу фестивали итнен кюк кону аттыгар аан бастыгытын ойбанго джон сетелу кирэрэ тураллар. Местетигер бихигар спендембет Елизавета Васильева улэлир. Елизавета үттюкүннен тэрэхэн кайдах сағаланан эрэри сетелуэн бағалақ кихи элбэкдо. Ага. Алексей Дараба, Бихиблин был кинкурат и кисикис микрорайон Гармусун, Хоктар, Паркалар Гарбу, Морштар Ганан, Ойбон, Орбут, Сидригар Турабут, Манно Толускихи, Угот, Кирен Сетюлери, Белем Турар Бриген, Улсала Сюрбелас, Крадас Тумны, Олда Болара, Тот Джон Кутамат, Бриген Тохуана Саллартан, Табу Моршта, Ганан Джарактан, Марианна, Некта, Кепсетебит, Марианна Дараба, Чекер, Ачлер Гебахалса, Кайдах Белевинен Саллартан, Тухунан Кепсе. И ты кюнен. Мин бо тумну нам закалка нам жарктан бутом тогон сулар дахт неде. Мин сюрбетюет саспар нахал хандак битерно господинан ларунан гаджам браман орон теллах кейте улан кавт. Микки хыл ингар хыл медицина мин кэнем тэвэтага. Ям бистах пенаре чепчире тем олдихин ксамман. Бо детка ден системан улутум Порфирий Корнеевич системата до здоровительной закалка. Ол нам жарктан мун дета бес алтай устатыгар бикюнге бесте алтата таккан тахаджа Логиен так раз полон каста волон так утратим. Хайдах камера хари. Ол я здоровье вон тенер бите мяха. Эмте на кас нам мон нормальный дуку хаянки нам бутом. Еще болан кам дюремин. Он обо юрби юсул то дяхат дяртан то хара биде идан кар бутом грипп ген рана на дяват эпин бутом ни ба инфекция ва келер дя. Хан да ане логиен лбаппан прививкин лбаппан. Мариана Махтал, ага. Джето Бух, Мандык, Морштар, Холбоктор, Кит, Блрин, Сайен, Блрин, Сасер, Либит, он много нал, такие уже джераном, но Антон Буманна, Сайен, Тердюсер групп, Тердюс группа Лаки, Моршта, Нанджарк там, Мат. Алексей, и Тендерин, Бучаска, Мандык. Елизавета Махтанавын. Эхилгі сылттан элевинен балықтыр жон қаяндағаны федеральный орган рейстергер бұлгүтчі бігерген яқтустақтар. Жауынна анан қаз бірді елімнет бәйтін туғынан туғана документары тұттарара ідденер. Оны тәңі төхі енне, құхынна, қарақтақ елімі тұттарарын әме келдер яқта. Рейстерге келбеткен не балық сүт елімігер бәйтін атын солын толыру сұриян маркировкалыр. Було. Дети курдук сокон ярнан көмүс қадыркта баханылын бағала балықсыт бастанута кумағаны кітті үлелері. Бұл күтчіла. Саңолыр иларға балықсыттар туақ саналақтарын, онна соконға чопчу қанлық саңа ирдебілдер кирбиттерін коллегам Павел Никифоров. Агуан састах иннекенти Григорьевич Захаров сенин иннекенти табарыгын сарсырды муңқалы бараларға тотақаны ахатан атары ределеяқ. Термеске чайдерин кутан, өйелерин терен, кыржағас кейі күхамнедеттан балық келері тотулуқтақ. Сені Гаврил Слепсов опыскы кемегер жокускайттан дойдудугар сиеттегі кысты келбіт. Авиелі сақраны ден терелтулі хеті. Маныға әр джон өретер болбатылар. Сарсырды аңыларын ахат да балықты бардылар. Гаврил уолын сылланылла.
Эдер жон ая ныр сердері сүрбек 2 километр рақ сатар лабыда ден улақан әбе. Сейттіні хелегін жонын сергетін бел ұрыққұттан ағатан аз сұрылыққады абыран кәлбіті. Онын аттан аларғыр әхе алғыға. Бай байынай! Кыгар сардангла кыгынгы күн таксыда сиитте балыксыз жоно комуллан сылаксын сетеннер өбүлдергер балыкты бараллар. Масыналарынан айыннан тийбиппит, лаабыда күйеле унар мунар урсуннах, киен көгустех, эбе доготтор. Сиитте жоно бел былыргыттан балыктан келбит болан тотталлары капталлары топсагай, селеннехен туруу диен суох. Сурок чарда тоңорор сурок буурунан үтүмө койбонун тэр маныха абырактаан да калсыбат. Бу алжамыттар мартын көрөөрө абырактыбыт. Постоянно көрөн. Кылайым кылыбыт. Бүгүнгү балыктаганга 5 мунканын түхөргө уопса 19 кеги келбит ден агар суу туржон быхардылар. 2 кытылар аяндылар бу. Бугурду бардылар. Онтон аны бобалар бараллар бу. Бу барда. Бу барда. Антон де самый битек бо ортоко монка барда. Буниманы көнөтүнөн өйдө өтөккө күрөтий монка, тогур монка деген болар. Лаабыда көлүн лохор соботу миннеге айттан, ыраактан чугастан ыңыргылаа кылжыттар сыллата келелер. Антон Иннокентий Захаров сени Гаврил Слепцов дойдуга актылганын кепсиэте. Кайны буга баарды хөдөндө моронда. Мана да дуга келе билесергилы. Эне тоогулугум монкала кая бий алгындан тигине. Манеха 5 мунга кынат өттүлөрү урутан бараллар 10 тон тохур өттө бүтөхек. Ол тухары жактар аймак теңинен үлөлөр. Бетар ылабын үтөбак тухту тутабын. Бен бу уруккуттан жанды балыкка. Уруккутта. 10 тон эр жон мунканы тарды өлөтүгөр күргү менен күйүн огон берер. Лабыды көлгө офсына манда мункаттар. Мункаларын ухуна 200 метр эле аганнан таддарга сүддө ыракан колгор бу. Үскү маханын эриен ман 5 мен таддарга. Бәккелерігіна ғылайыры. Манияқа бұ балықта ғам барта Россия Федерациясын соқуының қарағаралы ғыран ұйтылар Евгения Наговицына оны бәркеден білер. Индивидуарны предпринимателлар. Бұ күйлі ұлалылар. Олар көрі көңілленер. Оны ме төлі бүрді, онтыны ме бұрабылы тұлық бұхытына. Лабыда көлігер үз предприниматель Рос Рыбалов Светерелтінің өлі лицензиялан балықтыр. Кенелер аналарынан лоқтоқ нәхелене кейлен үліға тұрынар. Отчетуғыр әрі біліңі соқуыны кәспеккен. Маныға тұран әйілгі сылыптан балықтаған соқуыны олар яқтақ. Ол соқуынан бола тұрқты. Икі, икі лим, бірке яқы. Ол үлімі болағына ақы соғын біркәлілер жағына кейқы. Алексей Егорович балық соқуының білері істерге жүгей сүрдіғ, ол әрі оны чөпчулан берек қайын. Ол бір кәләхіні балықсыд бәйті қайат албыт материалтан оңырор болар. Қолыбыра білігін дағаны әйіл дағаны көнлері кейік өлгі лапыты 30 метр ұхынна, қытшабыта, түрданна қарақтақ, 2 рем әліме төрі көңілденер. Онтон келер сылттан аны ол әлімігер 10-15 сантиметрдан қырата суық материалға бәйті нөмерден атын суолын толыру сұруен сығырықтақ. Нөмеріларға балықсыд заявлені сұруер. Мен манны келем нәқпен, ұхына манны, күддігі манны, қара манны, манны ұрабын, манны балықты менден. Оны көрім ман кенеғі үлімегер реестерен нөмір сұғырылар. Оны кені бәті маркировкатын бәті ұрар. Манығы тұран ол көл, өріс үлімлергер, мұнқаға барта біркі сұғырылары денер. Онтон әлбәқ балықсыты мұнақсытар суыққаға 200 биоғынері соба ден бар. Онына бет. Оға бір суыққаға бір кейхіға 200 биоғын төбі көңілдер. Но он туган туахтен. Жонна коратта бу карабайбыт ин дилдер. Онно оговоркалах. Независимо от времени нахождения на водном объекте разрешается вывоз трехсуточной нормы ден. Вот я баддар шойды мухан шойды бедда. Вот и шойды тут тахана хэтту хэч бюхну бик лэхкунэп. Онон коттал суах. Суыту соконы келин интернет сайдан балыксаттар тутухалдара дөксуэте. Истырабар дюк. Колобура билигин лицензията суах катыйхи балыкта атаққына. Қас төбетін ақсын. Сүйіс түйордан ағыс тұхынчаттан тақса солқу байы тақсы ден төлігін. Оны тағанан ыстырабы 5 тұхынчаға дейірі болар. 10 тон собоға қас төбетін ақсын 200 бионы солқу бай. Манияқа жыңар сақа жоны түң балыргаттан көлге дағаны өріске дағаны балықтан оның аған сен келбеттірі. 10 тон лабыды көлге балықты сылжыр жомыт қайу е мұнқаларын тахарын әрелілер тұттуу қапты тұпсы бұд, тіретей қоруту бол бұд, далай етчеті күйек боллоқ тойын көміз қатырқтағыттың күнділі әті. Сорақ мұнқаға батутчы соғыз келбет сорақға ғияқ, оны лоқтауқтыр өбігердіқтін үтегі ғе ұтутуған ән менден ақсы баққа барыты бион тоғыз кейі тәңінен үлдіңілер. Әбейтін әбе бербіт соғатын нәйлек жалтата сығылақсын кіржағастарға тұспа өлілі ребет.
Сүрбәтчі кул түңәттілер құлыбыролата түрдонча кейеғі бей түңәт әбіт. Ағар соттуржан бұхар бұттырынан барды 5 сонына олы бедер бірді кейіға әккілі күл кәлді дейін болла. Бұ құрдық сейтті нәхілегер субуатаға нәхілег жөні тақсан мұнқалан, күхің астырын болуынан көнлерін бәр туғала ақты қатардылар. Иннекенті Захаров сені бұлан талан балықтан кәлбітін көрін сарсығыр даңал ғат ол бұтыттан бәркеден өрер. Кені лабыда бәті әміз соба тұттан сонна тұта мейіннен дағыны, ғарлан дағыны бұғарар еділек. Әміз собаны қатырықта аты өсті оқ сон қабағын бұған чоғынан тәйін күрджағыз кей тұттыра қаптыра олызден топсағай. Ол бай опыта менің оңырығы күтті бар. Әті күті аппатын ден туғын орғы бұтын кәнне күтір, мен неден ден күрті қаппы ұсталыр, тұбұстың ден чүшіна ақтыр. Етенне балық туғынан санатын әтер. Бұ сақаумығын түн балырғаттан соба балық етен ағатан оларын туақты әнігінде? Ісен ахатан бачаңында қала мүлігінгі де олы робот. Үгерхан жерлігі тұп әлі қайда қол сұт, деген жерлігі балық жән балық әпті балығынан олы робот пөсәпті. Балығынан, құғынан, қуабағынан әпті. Әпті мен әтем әті білігін қуабаққа соға паматик сөз бақына. Күрджағас кейтерін істерге шүгей сүрддәғ, онтын бейгі частын ұрдық бұспұп балығы көрін баран тұруқпұт барыдуа, ахан манеддақпыт. Мінігі сүддәғ. Онан бұ, кәбәйіл ұғын сейттен әйлігер кәлемі түрі түгәс бұл бұт көліен әттін көліен әғ бірілден іспет собаны де бұ, сіби әйді тахаран мұнқала аттағаны сиеті біт, тұқтағаны мінігі сүрддәғ, бұ сымнағы сәттәғ болан тақсар. Бұ дүксиен ехендер, жаннар бұ, мінінен ұланнар, батығындаран кәбейі Павел Никифоров, Павел Пахомов, Кебей Луға, Күнттен күн. Әгіне дейлі мүктерін тағарар Күнттен күн беріні көріғат білін күлгіз реклама кәніне түрдіс түйімі әқпетігер керек біт. Каналғы түттен тәйімен сотыру кәмінен көрсі өқпет. Берін сал күйбін. Саха мұндыр омық, жауыл табылдағы стол күйе ғырақан ұстып кәмінгі өстесі тұрқайар. Ағадойдыны көміз күйруатта, сәреге саха бойыттара ол ехінді болу, өрі енекі кәкке ғасыл жалдыра. Еккіз күрдік күргіз қон ұтыптан тұнна ғорду әме етіне күтті сетімне. Ол күрдік саха салатыра соста судалақ сәрі бұғығар окопа қастан күлғын отынан өсті бұл жатыттан бұғаналдыра. Ачықтан тоңын өлбет өқтіра. Онтон тиіңі қараққа түйерер бәрген ұта ачы бұғытынан жә чақчы тарбаққа баттаналдыра. Оны ахан снайпер өре ғар салатыры ұғыялдыра. Бүгінгі бері бітігер бейгі намоққа кірбіт саха снайперлерін тұғынан кілгастық білігінер әпет. Түгінші 904-ден бір сыл, Москва анынағы өлір тілдер күргігі. Дойды тәвер сүрағын көміз күйір уот оқсу ғуғам, 16 түгіншіртан тақса саха нүргін ола қарса қабыра суық тұрынар. Келінер кәккелерігер Федор Охлопков пілеметчігінан сылжар, кенеға бұрата бағылай 2 нөмірді ақ көмілі әтші әдем. Итер әрі қомайу ғығын күргіз қонудығар сүйедер бұратын сырдық тұйына бұстар. Братыл бүтін кәнна тоқты қағыты-қағыты хүрдәлбақ немәлер бүт. Онты тұға ақсаң кейді бәлің тұран. Кені ол снайпер болу оттан, онтын ұлы жа үшет ағылар. Кейі білігін келен соғыр, күйеха күйірер от бұдылға бұйығығар, бейтер анан менен сойолыған бұлтығыға Федор Хлопков 429 немеге күдігер. Олар әрі бұ суаққы шуаққам кене автоматынан пулеметінан ұтығалабытап ағылы батағам. Онтын сүйедер бейтін өсті ақ бұлжатам 13-ті бағырдар икеті контузияланар. Ол дүрдінен кене 40-тақ күргіға самды батағам. Пушканан, танканан барытына талдыр, бомбалылдыр. Ола тақылан хүйнеттіктерінде снаряд түстігіне, түспі бомба, барон көтер баран түйер. Онтан дәрші атақ алыр. Ол тоға дейтіқі ол снаряд әстебі сергелік кестен көлін түспәттен.
История кепсиринен саға снайпердарын білімнеген өсе 30 сыллардан сағалан бұдам. Онуға бұ осколаны бітер біттер, чақчы, уарылдан, қатарылдан тақсалларын аңардас бір қолабыр туығылуыр. Ол күрдік 1930 сыллаққам, саға националный баянный осколадын курсаныран бүтін союздағы күрақтегеге сыл үдігдігір үйіз бачуаттақ месте болалар. Снайперскай винтовканы тупсаран еллер бит. Особенно оптическая переворенегенен. Уаттақ сәриге снайпердар үксін мойсін бентеп келәқтірем. Бұса тұғынча ағыс 191 сыллаққа айылар, ол кәдіне қастада тұпсарылдан, күғыл армия берген ұтатшыларам, тұғынча 931 сылтан тұттандыраллар. Байыстар бәйлері таптан аттыр мойсінка бентепке оптическай сылынан тұхайдаққа сүйістен тұғынча 300 метреға тие ұраққа берем. Өтедің сыллаққа палтабанныңар Кыргызга, Михайловка деген кутырылыга бир узбек снайпер өлөн калбыт, өлбүт, оны хорда калбыт, бинтоккатын каянда таарын деген. Оны олак инники кирбиге көтөрөбүт, оны хорда калган олага манна ал снайперске бинтокканы таары кийрен ген дарахны баарын. Аға дойдыны көміз күйір ұлу сәреге түйерден ікке саға снайпера үз түгінші 305-6 немес талабыр жытын оқтыр бұтам. Аңардыс номақы кейірбет Иван Күлбертинов әбәнке чулу олыттан өсті өқтір өлірді жолаян салынан Азиат Күлбер генаттан ханна кене бар сібігерін еттіқтіріне әрдеттен бәрінер аққа түйелдері. Қар өдіве сүрінді өтірілі өтір боларына бұл сатын ұлты көстіпет. Аны боларына мен бардақпына қан қажа болып оламандық минометінен ұтығылан жері бет, әуті пілеметінен татығыратын жері бет. Жау пілемет ұтығылы тұрданы ұтан көбейер. Жіңер Күлбертиновы түйсістен тақса фашиғы өлірбіте дейін өссі ситеті суақ сыйппара дейін Владимир Пестеров әтір. Офсайынан историяға қалбыт түрден үкке снайперы сәрге 139 сақа бойына әме берген ұтатшынан сұлды бұттарам. Иті өссі сұра суақ сүппіттері бомба снаряд сәймәкте әбіттерін келдер бәкке тұран. Онын өлер-өліңі үңөй бүт, дойдық үңілін тұғығар тың-тыңға қарбағар күргіғыға сөлдебіт саға снайбердарын өреті салғаныстақ. Екатерина Моссова, Жұлыс Инакентьев, Семен Семенов, Күнтен күн. Саған орылды дұқобынаған ескудығар сүрігер тұтасыл жәретегінан баран анал өрақтақты чөкчілуыларынан олыс, олық балысқандық сайдарыттан әдәр үтчет болуқтағар бәлдетар ағам көліне күтті атақты әпсен оларан сәргес бәт кәпсәне олыңқыны тәйен тұлуы бәт істебәп болы. Бұл жәкірдігі ұрыт олыңқығы сеттіңігі, анығытылынан таққа қама сылжар энциклопедияға тәңнәк болыға. Кені түрі өрәбіт ұғын өліғіна үрі тойуға саңатта әңетті білігін интернет күйәргар тоқтолы соқұтылдар информациятан нәх дек қасы. Оларын олық амада сайды бүтінген ұропыт бар соқ байын тұл тұғын күрдік аңяқты бат болу сатамад. Төттөртін сөргіттен атын неманы табулан оғы жың чақты сақалы тұғын әрек тұстақ бұд. Бары өләбіт 2-тенше 5 сылаға олыңқы бүтін аңды дүтағы ЮНЕСКО нәлестебетінен білінілеғаттан 10 сыл ұстата ұраты сыған олықтынан. Саға серігер сақалы сана ұғығынна. Аңардас ұйғы бұян ұғықтар бүтінді ұлан көрдіққа 2-тенше сылардағаттан білген лаппа тұбыста детекпін әсіз батын болы. Бұ барыта олыңқыны сихили өретіттен өбігі өгіген ұтымнағантан тақсар. Маны қабынен делаға республика үрдінен олыңқа декадата ұтылына жон аймақ ұлу әйімнетігір туғанына тәрәхінер ордық наушына өттігір. Қайдақ ғыннақ бұтына салғы олыңқа ден өйдөбілі оға қыратыттан сағалан ұтчат тұс олығыр болықтан күрдің ұлынарын сетігір өйдөбілтен ұтылына. Ола ата оға олыңқа ұтта болы Тәрәхінттен тардан әттәқ бұйыңға оны төрәбіт тұлы тарғаты көлелі жоңы анал националіне біремені тұптардылар. Олықтауқтар аңмаңнайғыдың олыңқы диктанын сұрыйдылар. Конференцияларға, төгір ғостоларға ұлу әміне енекетін туынан кәпсеттілер. Аңды дөбелімет айынметін енекі жылғаты қайдаған Сарғылана Федорова. Ойылур жүнер училищеға өрінер Ойгулана Леонтьева бүтәхеген сақалы диктаны ақсыз класқа сұрый бұд. Оның сақа тылын сүмәті негеріне сылжар олыңқа диктаныгар исі хиттен долгуян тұран кытынна. Олыңқа болағына бігі самай олақан әбас бұд. Культура бұдын тұрғы бар олық бұдын жақтың бардың көрдерер кені болар. Диктан тёрдон минута салғанна. Сұргунан сұрудақ текі әм сүйіз тұрғалақ. Бұ Прокопия Дрихинская бәжәлі олыңқы тұттан сир
дойду айылгытын туғынан бұхатырды болар. Анбастан ытылыбыт тірәңе ағуғанчы кейбелейдін тұргутта. Бүкемге Аммалу Хугар Николай Иванов атынан бөтін ортос кулатыгар олонға кабинет арылынна. Кабинет олон көрдерюлях фольклорный бөлек жарыттанар анал қоғы болуға. Босколаға олонқону олоғырбут неманын толыруға, оғылыр ұхуярға жолуғалылар. Бұл кабинет қосынымын, онтан бейге жарықтаны кабинет бұп болар. Төхе қалларынан онтан сақалы түгіні келдерер гіна, мәнтәнені тоқтан. Нұрот тылынан ұсырана емнелерін қарстағынға үлі барарда күхалға сен бір бар. Олонқоны үтчат өйден-төйден өреппет, сочо істебеттен ұчонайдар әділлер. Олды болылар күн бүгін республика 4 ұскулатығар өрек бары предметтарығар олонқоны туханылар. Итінтен тағығыр ұскулатынылыққа анал программалақтар. Онны олығырын өренәтчі бай айымнен өңі түрт культуратын әтегер қаныңар еңерінер ие тылын толыру бағалы ұлатыр. Онтын 2-16-лыққа Кыргызстандын сылжар таланталы Бакчиев народ эпахын тас жайыттан карыстыр нададын этер. Власти имущие должны поддерживать подобную инициативу, потому что власти имущие, скажем так, страна, она представляет и народ, а народ представляет страну. Олонқону өрәті тағынан арасы мұқтылығар тылбастырға үләні көйірдер сұрық тұрар. Айымне Нуча, Керей, Немец, Англия тылығар тылбастамыта. Аны білігін олонқоғыттар толыруларын сыппара көріңер көрін мультимедийнай тағарылары тарғатарға үлі ұтылылар. Сырғылана Федорова, Григория Хлопков, Сақасире, Күнтен күн. Андойды туристерін ұғыр бір үтегіз бұл бұрағанек бұд бұн әделеттен сағаланына. Бүтін Россиятағы күхін сақа сереттен сағаланар фестиваль сәттен неғи сүрбе 5 күніттен ақсы неғи басты күн ердері ұдылар. Бұд әрәғін сыллата кәңен ан алғыз түйір ұйгылақ ұғық бұтыггар, түмні ополығығар айын бірлиантавай неделі онына нұруттар ікке ардыларынағы Азия оғылыр ойнығы тәңнер болулар. Оны күтті кейі сөп-сөхір. Күгін саға сәреттен сағалынар фестиваль сұйыла сорғы чөп-чү бір. Республикаға таз дойдығыл жеттерін әлбәттен тұйыз айылғалақ регионы білігінлері болар. Онтон Улахан тәрәхім программа тұттан кілгастық білігінлерді қасарсын антуман тұйынна чысқан. Өймекі аңыз ағалығы түмні бәлетін, түмні ғонерге тұттарар өрілі түгені болар. Ол көніне бүтін арасы ердінен саңа жылыға қариялар сақа сәреттен сағалан жәрекен ұлтынан күлімірді сандары ойнықтыра. Онын сылыстата күйтер жылы түмікті бірағанек бұт түйіна сарсыңаттан сағылар. Туризм бір сүрін тәрәхініттен Иван Яковлев. Жокускай бүкіндерге туризм әргер кейінігер құбылуыдда. Ирақтың жүгастан ұлжыттар сақа сірін тұмныытың әт бәйлерінен біле көрекелілер. Олар істергер Эквадордан сұрналыз Альберта Гарсия әме бар. Кені сақа сірін тұғынан тұспа материал ұстан дөйдудігер көрдірір бағалақ. Мене бол интересны чувствовать ваш климат. Потому что все говорят, да, здесь очень холодно. Но на самом деле холодно, да, но мне понравится. Білігін жекускай гостиницалары фестивальке келбеті алжыттарынан толырылар. Манны қартынаны ұғы қарекемегер көрі өққа сөп. Хамай надалақ кемлерге вайфай болар, номерге бар болықтақ обязательно. Завтрагы көрдүлілер, ұлхан квадратуралақ номерге надиялылар, в основном. Куарат әрген гостиница түхер сербапуруға сен бұғарылар әбіт болуғана рақ ұлыстарға бар, сыннянар сердерге жәсөпті ғжи ғот база саңа тұтылланырыр. Холабыр бұғыдынан өймекен ұлғын аттығы сөп, манна біліңгіте ғончықа жоны түхерер жи бар. Эскурсияны бартын бігіне бағаны қайстуаларттар елдер ол күддің сақалы сақаныған пирмата болуын, сылғы базата болуын, балығы болды тәрәхім болуын, тінде бартығар олықта қайстуалар өлігілер. Туристар сақа сірін тұйыз айылғатын әрі болбаққа манна олырор, ұғыр, тәнер, күл, сөйлі олыс интерегерген көрілілер. Қолабыра бүгін бігіге жекускайға бар ұтынан қата алатыр тұр фирмаға кәлін тұрабыд, манна туристар олыс сөбілән сылжалар. Қуарыт ұлақтығы Николай Попов Маламут бородылағыттыра нан менен итер. Келін бұл сөбілір жылытын туризмі күтті жөрелен доғытырынан ұлжыттары қата халатыр бол бұттырам. Кенілерген омны Францетін, Швецетін тие келесіл жұбыттыр. Жікті жәріктағы жон салғы көлір тірілбеттен бұ көріңі сайынырыр бағалақтыр. Контураға қорыққал ұры жонлар қайттығынлары Бұл тоқпыт құтығы сұлыс те.
Биллен турен туристеры барыто лохтоха хам сайын барубален бағарар. Опуттақ повар Николай Атласов сахаманыла хахын өлім мендегестикастан ғылжыттыры сөхтірір. Кені фестиваль чаршитінен ұтылар гастрономия тірәхінерін аз качествата сайдырыгар саха кухнята ураты боларгар көмелі ағденетер. Именно бұ бәбіт аппетиттен бәбіт сүрйобуттан ден. О қолура бұ жы сүрйобут беха тыға жануа танылабыт. Ол тыға жануа қатшалын яқтар деп ақылы. Бұ туризм хайыннағана төхел бәкейгелер очының бұ тыға бұт толықты ақтыр хайдалар бары хайдық бұтынады. Бүгінгі күнгі республикаға кәлбит ұлжыттыры көтір алтын түйәттірін күтті көрсен баран тиер сыңнанар сірдерін сетерен қотырын берір күқтақ 10 ретур оператор бар. Білігін олары әлбетір туынан бапырос сытытық тұрар. Сервис бұт білігін сайдылақ дойдылардан қыратық қалар. Олген бігеге бары біргөлелі атақ бітіне әрі әтеулебет тақсық құрдық. Саха сергер турийху гуяр сырдатыр үлі сететі соғыттан үгіс омық жона бігегі республика бұтын сотча білбеттір. Онуға күхін саха сердтен сағаланар фестиваль туристары тардарға бәрте қайтарайын. Жіңе туризм түхінен сайдылағды сотчынан дойдуға әлбе қойып қарчы кейрір. Онан болғымта өсі күйірері керақсы білләк. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Константин Сметанин, саха сүре күнтен күн. Манан недели түмектерін тағарар, күнтен күн берені түмектейбен, онтан кем сорақ материалары сеті көрбетіқ. nvk-online.ru онна яқ сүрбет өт порталларға, YouTube каналға кейден сейлі көрі құтын сөп. Әтенге болым, көрсе қадерім.